Torea sensemo ya mashauri torigeti nsemute mwembe nombe tayari ni Kisii. Rotina businesses
abantu bari bakwabeka biashara disaidi ngumba asa street ya ngumba waiga lakini asabona iga korekana nga dibaracha so I want to let you know na regandrete sichinse muchagusi aneno mono ningi kigandrete kurwa sensemo ejiga nanga sino kwa ayema saria araga sino korekana aiganda sensemo ya mwembe tayari ndio itase junction ya Kambas na nimonte kwa tana na gokoranga na regandrete sensemo ne last time ya ringe hotspot aneno mono segaiga nwaringe hotspot ipese ari kule Jumatano ikeria yaita kino tinga businesses biashara bisekera kinya abantu bake mbali asepara kini asikero gweta mwembe kuja normal days mwembe sana kwa nasa biashara gendrete mna kawaida abantu kunyumire pare barabanye wetani mahanyine bigore kana sense yiga so junction ekwenda ase ekamba se Kisii tutiriro koryo ka direct tuchigonje any junction kwenda kamba se Kisii we see the businesses are just normal as usual so we are trying to show you like mungana gendrete kurwa ase ground na aneno mono gendrete from this side so this is Mwembe and this side was the hotspot of last time as NSMEiga abanyanyimbo kero nyo last time ko last NSMEiga abanyanyimbo nyo bari ko banyatega senko mwasekera abantu bako mu chamagana as NSMEiga what it is kigima so we are going to show you the situation the ground in aquí amangana this morning so ingo update this is morning amambia asalia again the same ambiga yaboniga na nimono ocho kwenekeria okwa asalia ocho goes to side what am I what is side walking around or through this side don't get it na aliagendrete kurwa ase etani iga usual so kama inakaa mziko
wewe tukiroka usike Kisii kwa sawa, lakini magari zinatoka kwa stage ndio bado hadi tunazunguka mara ya mwisho tukirudi tunaenda we go to tunarudi tukienda town, so we are seeing the station in the eco, so hivi ndio hali ilivyo kana mpaka tulikuwa na mpaka tupate pare kwa mate makutano kana mpaka nyambera bila nene para kwa tusema ya town ndio tuwe kana na town sport so ne pare hapo wewe bila sasa koroka rata moja kujika tukote para kwa makutano kwa mpaka mate nyambera kwa Denmark kwa kwa park don't go as another kabiri kama kwa roho ndio kwa ngombe ase nsema ya wako kana sasa ndio ni town center tarare agana ndio ase town ndio ya songo nende mna utango tena watu wote tikajua sasa ndio sisi decide kwa abantu watu boba tukanke sekire tukanke chibere barangara no boba aboja abantu boba tukora abantu bane bagenda kuninga yabo tambe no to yareme aso sema ndio ninga no ya faida ganda ase sema ndio ya Kisii sema ya kusoma igana sema ya ram kwa sema ya ram watu pale kwa mtu kwa kwanza watu wanasema mkutano ndio ikaje mkutano ndio rimadi Denmark ndio every corner of this town ndio like every biashara yenyewe ni wasense moja ya kusoma kuruga igama tena stage ile mega kintu gari kio stage ile gari ya mke aso kwa stage ile kwa kana ni kwa kwa stage ile kwa stage ile torore na ki amangana ale ndio pero le chiamo una grande grossa semo aiuta ya kusongo ndio por la pone que para ni que grossa semo aiuta ana se semo aiuta so no podría hacer este cuando todo hace este dinero todo este dinero para la que está aquí que es este todo se crea este dinero a ciudad y tipo para no posso ambiguare so petini watika chiko na chisa mchake roka chisa mchiko ndurimo na sam chika chini chiko na arichi zemo chiye ne stage ile kwa somo in short peke utinga gari chiyo chika chaki mirambo kwa chile mega iga aiga se chumi stage chumi iga magiga asaba ko ko se ba perpiro chumi kare so to kana stage iga roche gari chiyo iga meaning like no na ndo ko iga chasa se mega roche some business ibanda pia se mega byo sipi bicheke ne to kana ne tusokere muno atakusoka muno tokwa ndio katusokere tokiri muke togen soke makutano torenga kigendere tekurwa sensemi but you know tenga umuntu amoyo mubigo tabane mege tasinga ndio kuoba bodi abantu babwate ase emambya ngega yabone tonega tinga ko katinga cyane tumuwaso biashara ngo iberebire namanga nako gendera na mutambe ko boncho liko gendera ase enseme sasa na sinali tuntike semu ya mate kwa utamu mate giga tunja biashara bikuga ndrase twetire magu matuna nkoni kwaro ankoni biroro ni bana kurende nkiringa asabone inga biashara ndaga ndra ikaga ndi tumuntika semu makutano ngendo di mate semu ya Denmark semu makutano dari nakina ya again dite saya itu biashara semu iga in fact dan no monte sa stage main stage to so ke
busongo beruka house station ke bire do tinga chigari chire stage ne ka do chigari chire stage ne in short I want to ka chigari chire stage ne business biashara ndio reke as usual as normal Botan Wera kwenda kwenda wera nani kote nina tarawa na sisemu wana boda boda bara sisemu higa abaganda tena wasombi wao wako wida kini kama je biashara bakempo iko litaba bange anyway hapa ndaba nguru almost 80% ndio iko biashara byabo sisemu higa no sisemu mama skadi mbali kila kona esa zulu ya mate no taba skadi mara sa supermarket chisekire sisemu higa ya busongo ni wono tete kuchukana na iganga no bako ikande wono para ya nyambera wika ngise Denmark no ya sisemu ya taracha mbili market mapwe na so sisemu ya town wonne asogoni ngani wonne nyambera wika mnoroche nene mono oranga na ali ali ngoko mane kurwa sisemu Makina resolution na vile ega seri ega yarero kurwa ega na gera hapo ngana this side pale kwa mmoja na kieko magari unapokwenda Mirupa unapokwenda
tonte ke gutira tonte ke tonte ke na kia ko nare tonte ke ga na go tonte ke tonte ke tonte ke ye me ke no kire no so ase e ta ni ya buso haya bantu baro kutano pat tenda ke link wa just kujuma tai bado kuna nasubiri sawa basi like it wasilani bari capital Oscar but everywhere no one to kanne ay batram sawa wakanyara wake si sawa that's all man sawa kubatire Capito na capone di una ragazza che no tengo piacere di dire se che poi voi piacere di dire che stava con il gruppo tukana mate reti yoka tukana mate yoka kuja rapoti hasta general taxi ga busongo chiga jike ko chini kan taxi ko toka se ga most of the time this guy you need to purchase a taxi ga chiye ai ga wait on see if it is full of taxi mate ga market ya bana ga chini ni bayo mama mboga maraika mayo wasigete kwa jefu ndio yeah, kene na ngela kwa na mondora ndio kama ndio kura manna omuntu na ndega omwana bidiye omoko ngunzo kaiga ngamwe omwana bidiye na ndega omoko kusana nja kwa na sema ndio ya wone ndio omwana bidiye na ndega ndio kwa na this morning ndio na kie ana kia wake this morning na steka utra kwa raiga asi Deje gukirinie pare kero abantu bakara Mreme Nungu anene sa yani kuntu kikoro kona koro yo tindie de guru ariyo guru kuntu asinyo ya jede ga kojo toko papa toko kana kolevu kwarna ngakata kama ngandwa live word Gose jamati which ya kama hata biamono abantu baminto bagusimwe espia se mwabeta gotwaringe ko babore mwabonera nga bosongo yaito ige bugato buturifu bonene nande otokweraniria abantu baminto bagusiye njere twababori kuru moiso nde twarobo twerwo bonene kyagera gusiye nero yoka tuwate nande abantu baminto mwakorra masikania manene kotwara uturifu njera mwaturire bosongo eturiete biashara biachakire koigurwa igongo mondo tete gukora biashara biaye na bago ike town abange biashara biaye uraburu endete iyo murembe goro usalama gero ene rinchera ya motora agache gusiye ito mangala yoko sari gusiye ito na nero yoka tobugate teke yaro goja ko bagento pia amaskania ya mwa orokiria bagusiye na maskania manene nuna bantaba ya may God bless you tiganya saba sisenyi na ane na sengenche yo nonyo mugakuria kona kobeka gusukuma mangana aya none kera goja kurangeri guikaranse mesa
tari mang'ana y'omwananchi arabekwa emesa na amang'ana aye binafsi iga ase amasikani yamwaorokirie buya mono soka ase obonge tokore ebiashara mwakane chiloni abana badagere endagera mwakane chischool fees egere tonyara koimokia uchumi yaitu ntokonyara koimokia uchumi ase ogosieka ebiashara ase ogosamba chilami ase okoreta chiburaburu amasikani mwaorokirie abagusii na abanto abayame God bless you. Batakire bakwane yagera ebinto mono raira gochoboria kero kenda ase buna bono yarabeira amatuka anda aetire ase abaraisi bande baetire akoikoboringa egento kiane kere kiase serikali chirara gosaba William Ruto kiagera ebinto abwate na ebinto ebinge ase serikali nere ase ense abagotebia omogaka ng'a kana konywa amache aigo chiabwo ribaga bagona koreta eburaburu kiagera tari gento kenene bakwamanera omechara omogaka otagete otebia ng'a egento kiane nkere kiase serikali ene egento atagete tiga iwa amache ana konywa egere ntotageti eburaburu abana baminto buna aba bara batakire koragera abana babo mbatakire abang'ina bari bakonya ebisukari aria mbatakire koragera mbatakire gwakana ebiombe that's what we want sawa sawa iga bagusiba minto mwespi ase mwabeta igore biashara byaino tokore tuimo kiusi yaitu yamana so kontegera mangana itagia maya tunchikia tane mata sensemo chiro chiro yiga ya Oscar but everywhere we are on this side ya epara goswa ase semo ya daraja mbili ase para enene ya Kisii Kisumu highway
roche biashara mna butame supermarket chisekire Kisii chonse chiduka chonse niko chisekire kurwa sensemo eyiga ekirondigere tigoso abono gutambuka guchia sensemo ya daraja mbiri ndone nara ria kwandike kurwa sensemo iyo lakini kurende kuetera sensemo yiga gwika roche biashara bigibigase bigokorekana ose sensemo lakini kuri nani numona suchu kumiti kulia mambia ati kulia aramise kare chiri gakorekana sensemo ya daraja mbiri chiro enene kigima chiro ndo sensemo yiga ni wantu to kumanya nte gutimka masemo wika sensemo iyo ndone nali agenda keke roche sensemo to kase gutimka wika ase pare yiga tore go mini plaza Kisii go mini plaza magiga nigo chicherire abantu bakorire bachakire ko bwagocha kuigora ase biashara byabo ugaiga nase naikire kwana baigorete biashara byabo abande nigo boete asengencho amangana beka korekana kurwa ase rongo rwagusi kurwa aikia area ya abaire kego ochagetere mwaso mosque okorunga jamia mosque Kisii ekaturigete ase echiro enene ya daraja mbiri ase turite echiro enene ya daraja mbiri ngimunyenga bamwe tukabutambe kirgo cyase kireba kwande komocha muntu warite biashara byaye ase nsemeiga muntu tanya komocha warite mnabono ma ne chotero ne bibuli unambare bake balega wale ya sensemo yiga kurwa ase nende noche kero chire yiko butambe kuria mwambia na toka karase chire yiga uzo kwana kerangane no mono nara agenda te kurwa ase chiro yiga ya daraja mbiri na ninki agenda te kurwa chire yiga natanga ngwanya go chobore bantu bagenda te ne bonchoriri bwabo ase nsemo yiga ye chiro ya daraja mbiri kurendo ikonya abantu basensemo no bonchoriri bwabo nonya abande bawobwete ko igora asensemente tunchi da noche biasir gora bangena bawete biasi kwenda so na ina itwase ne oko ne kiria na okorokia ase aria agender te kurwa senseme no butambe hoche abana boda barabona bare stage abo butambe igendo kigitaro chikendi para ne chigari ase ntunda yiga chigari na cho chitaro chikendi asensemo yiga ye para chigari na cho chitaro chikendi asenseme yiga ya para anemo chigari chicho bosombe chigari cha matatu yo konekere koletera asali agendrete ko korekana kurwa ase etauni yiga ya bosongo na nino mono kire kona in fact uzine tire kire nsemo ye town ya bosongo gesana chake teko tarjisa chamambi na etana ni ase town ya bosongo na nino chenga ninga sene ko side again rete ko rekana ase town ko ne obo terino boro chike ne ase town ya bosongo kenen ke yo kiro kia bere ke ko kinga kano ne be ase town yiga anene mono tetene muntu basigite chiduka cyaba singencho yo bwoba buri babwate ase rituko rigari rero babwato bwoba nikigara bantu batari gore chiduka cyaba ndagete gonchoka tandero gore ryo katonde para tete gonchoka che pare yiga ase nevasi enye kwagachwa osase mall enye gasene kwagachwa ase nseme yiga ase Kisii hotel oche ga simna kawaida ne ga sene korekana ase new neighbors ye kwagachwa senseme yiga egere to kumonya sadia aga sene korekana senseme ne hotel ra mo sene chigasi Kisii hotel used to be here as a supermarket nya ete go igorwa ejo ga sene koro sigwa kose mall ya neighbors as nseme yiga ya Kisii hotel ase ya rege kare ena mangi ase no komanya and this morning I want to let you know nga ngo update itore ase kera chingaki korwa suweto gaiga to anete
today sensema Denmark dance hotel tugwetekere nsemo yokwendekya ng'a etauni ya Bosongo kere par food. Tugweta kurasiti nsemo sema ya KMTC ya Bosongo tugwetekere kona ye town ya Bosongo na kwendekya ng'a nene mono ebinto mbia tugukwenekere gukoretera sari agenderete kurwasa town ya Bosongo na town ya Bosongo wikire bono iga ne ntoereru kine tikio kiene kiwe kurwa ase town eye ya Bosongo. Right now, Kisii is peaceful. One Kisii is peaceful. Orocha banto doing their work smoothly. Kende kataro chikaini. There's nothing. Kende tike kero chikaini kurwase umuchwe town ya Bosongo. Kuchinda kwa na weka se town ya Ogembo na ukomonya na agenda kurwase town ya Bosongo na nene mono. Aiga market ya Bosongo. Then it's just peaceful. Omoreme is in this town is peaceful. Omoreme weka watabaska wako na wotiri mboka wako tira. Port ya Bosongo na nyimbo. This is the captain run the port ya Kisii, very very peaceful. Tane saidi ya mali. We are trying to evite vinge negovisie kire sema tenga supermarket inkenchi gorete bantu bakemba igorete neringa no bantu bagotwara but some businesses singo chigoire it's peaceful bantu bagore biashara byabo ko igato expected katinsa isano chabutuko to stage ime we katinsa isano chabutuko we katinsa isano chabutuko iga na bakonyoranga samani tinza isano cha mara gobona konyoranga ebintu biranire normal as usual kuna stage magari nchiyo stage meaning ebintu bitine ote stage mabati ya chigari nigo atene niri as stage eyiga na stage nene ya Kisii town kirase
stage kwa na chinsemo awachi town cha Kisii county stage kogenda chi county chinde nigo roche kenet kiyo geko korrekana from this side asenta gete ko onchakana ne stage onchakana mate to sokere kurum ochenga chigari biresa to back to the state na stage ya busongo yotonje kere muina tena somewhere tena ne muinoga asensemo yiga yo kare kwen tinne kwana no ndimo sa sema ambe yiga ya bono yiga ni gonde to ko take update yo ko ene kyanga na ya gendere te go cha sema ambe yiga ya bono yiga na ne tene ngikirike gendere te in this morning stage yiga na stage ne ya Kisii ya Busongo se Kisii county stage bote chi county mbali mbali ne chi town mbali mbali imeyense ya Kenya. But in this moment, oroje chigali ti chi stage ebintu byonse nigo bitene ine stage yiga ya Kisii onre tikwirana tusoge kure stage ya Busongo ngoro kinga some biashara bike mbiroro bikira sensemo eria yoko ne kyangana ria gendere kurwase chinse chiga cha Busongo tengo sokore stage me usi stage empty gali tichio ibere sato chirero kwa ne kyanga mba kole abera tato tira ne semero gora sing asensemo eria asali agendere te ase bono iga na kukumanya na kuatika ayaro chenga kero pete kero weta se town ya Busongo weta system iga ya sansora go se Kisii mati enkoro you can see nga sa ko akonyare ni gechira bando ko ne matunda chingene kimono iga ebintu nigo bitene ine kigima chipigipigi na bo bantu batemete ko to tenena ase ensemo eyiga so korene wono ninchi go tenena na kuligereria sali agokorekana kore beke asenseme eto tena stage eyiga ndare naki oseni chigotema komera babiri batato ase mambe yiga yabona yiga endera kubata ime ya Kisii Hot TV nicho kumonya mange na so bwagara sali agenderete chinsa chirebosio so asaigo kabamo na inte weka chonge chomwerio lochega abarikini go basine kwebanga kigima abarikini basine kwebanga kigima kura chinsa na bwaga kiete weka chinsa echiga cha abono iga mbode ya masemo ndochikuata weka omwerio
Sound check. Hello. Oh. Samarita ngoro Thomas Mosota. Kurwo mochuito bosongo gaiga stage ya capital. Bono nja siri tukori ale regendo na chikoteba. Maandamano aro naro tali ngenje na igura bande ba kwane town yanga maandamano tayo kya ngobo gimambo to kongerete nobo gimambo kongerete kero muntu. Igo ndole tayale kuandamana buna omorayo itora iratebete asa matukata te yuerero Jumatano, Aramisi na Chuma. Koika pake serikali yelie binta magori amaguta naro kiregento bono kera amaguta komenda bakaika siningi 200 gaki okobuli ose bantu batata amaguta kwa begetaera kwanyora nga turarosi kende obogima bwenda tokongera abantu buna tubata bane bigwere tusinyire nga njere kitura bakini ase ngencho obogima bwenda tokonga kera lituko buna bogoki esukali moisonde ya lenge siringi 60 morogo baganache kwende tukana te tunga yaikire 70 bono tusinyire nga itoko ira abana no obogima obwa bono iga abana banalete esukali igo egento nayo chigotebia abantu baminto amaandamano aro naro amatukata tubuna raira tebete njire tio turati gokora amaandamano na rero tutetokora amaandamano mbia mono nainja samalieta angoro kuchemshores omukaji okisi gaiga boda boda umano bwe mabwata kongeire nje gondo jenga amaandamano ya kera gokorwa tali ngaraira gokorerwa maandamano gokorwa singe njo mwana inje njara ya monyarire bono nyombo bugima bwa kongire ekitoko nyora nege kenge goisana goikerana na majukumu ara sinka Murió con buetra, con finge mi bueta Beyoncé. Nje asa malita bakondo kajafeta siago chono mamenyo bosongo iwe manyekene nga Kisii County bono twale gukwanira obokongo botua twarire ase county ena ase nsengima inki omong'ino ito bori bwa masikani omong'ino omonene akorirwa abasigari bae riswari bono etukumeti abasigari aba twachete koegwa ebachete gotumisa batoite eserikali ete egatotebi ng'a egasi nero ase ebichana ekere gototebi egasi nero ase ebichana ende ngire bakoimokera chitia gasi twarire igo mpaka chiatorosiri batubunire amagoro batubunire amakere bono rende nyone chigasi echi bagocha gotorireri mbara bakorireri chu batubunire amagoro gaki mware gwanje serikali eyarutu nege ntongokora tinkoganyaro nkunenchara tiga abasigari abare maega abang'ite aro tinkoga ninkunenechara nandege ntongochigoteba iga wanasema ati hatuna kazi. Sisi baba ametupea kazi juu hakuna venye mimi naweza soma hadi university nikuja hapa ati nianze kufanya mjengo. Mjengo mzazi ametumia 1 million inarudi aje kutoka kwa mjengo. Hii serikali tumepimana sana. Bei ya sabuni ati bei ya sabuni imeshinda bei ya besheni. Hii serikali inatuchezea sana. Si mimi mpaka niandamane. Hakuna kitu serikali inaniambia. Na nje kommente iga. Ruto na bonkoroje. Na bonkoroje unango kweresa igo. Nje digango tebinga ebintu talinge tokwebererani. Lasimo ke yebintu omorembo mago toka Kenya. Onye talibo maandamano toro kila lituko.
Papa na batebire ng'ando mungire mukono ng'agoika tokora maandamano. Nandi na baramente ebe none wiki. Siku baada ya gusena kia bami. Aye, keye binto gose karanse kerogo gie bench. Ore kerogo kigoro karanse bench. Na igura bobe sana. Kerogo kia sore ngikuete bobe sana. Sakaya ikense. Okwayerere gento tari konyara togosoka bono. We. Nje no mukaji o taoni. Kasi yane ne bigbi ngorundi. Asa marieta ane ngorugu super legiora. Ono super legiora amagutangu metia pande tegesara. Oko gende supermarket obosi bo pandete. Esukari epandete. Ono njengo buli rais yoito. Samoi Ruto president yoito. Nji kwangu tongaine na bottom up. Ono ntuntu wachiko mayana bona abantu mbara tutasometi. Ani bottom up na. Bottom up na apu ko chigoro. Yani ogo chaka ko chigoro lyoka enera bottom up. Ono abangina abagakarika. Mbama iti bottom up. Abagaka abarika mbama iti bottom up. Abangina mboga kwanga to bottom up. Mbama iti. Ono njengo sabaiga president yeito. Intu etoko moregete ko ruskoga. Intu na bana inchi etoko moregete. Intu etoko sabaiga. Origereria abana inchi abari tangani kogera na buku gambera. Oyerie bintu nze maandamano atoko nyarora. Omugako ori karanza nere mugambe nere erinde Kenya onyerosi. Wono teto kwebera naye ne president yeito kwebera onyakori na chinda garioka na rero gakarasegete amaguta ikayo kuruzi nyo gwetanana. Ai gwatika bugo yai. Chinze joko genda omorembo obekiroro. Kwa ukaribu kwari chabati esukwari ebitoje kwari kwanya gomena iga koirana nagacha kunera kwamanya gotiga gacho kubonare iga wana sende te akukwana kende gyose akunya koropoka kende gyose bono inero go ne vice president onya koropoka kende gyose ikaranza ne vice yao tata mu ikaranza semoroze Kenya yao tubua gasao tabua tizire ndonse anya kobajo okonyaboka goka nyokobajoka njengo sabaiga aba Kenya tuachandikire ekibaba gokwana na kitoko koregas kogero mugakori nero bwat experience kuru Kenya ya chagete kuru moigo gocha baka Kenya boni iga nero roseti njengo sabaiga aba Kenya na maandamano haya tutaifanya. Kama ni sei tutaifanya. Kila kitu baba akisema tutaifanya. Angalia Kisii sasa. Hakuna uzuri yenye inatengenezwa hapa. Ebintu boni gebite nene. Ndio toko moregete ko rusuko gana abananchi. Asante sana. Nando manyeki nande kyo manyeki ne tura ilikwarete ne mesige ilikwarete we bange nero. Ngogo korere. Abiri. Anje lieta ngoro ku Daniel okay. Tingo kirine status ya economy ya country yaito munere iga boda baito baro mupaka ulio Tanzania na Kenya ebakoenda Tanzania kuria maguta ense ya Tanzania ere tabauti na intwe ebine binto mokineti asogwanja igo bono egento tware gosaba Singapore mogoteranga Singapore techagiti na gochenga chinyumba Singapore ya chagiti na kwagacha chi industry eka make sure ya agachire economy kiro mwana inchi obekire chibesa omubuko ekamanya gochaka kwagacha chinyumba igona gotatebingo wagacha nyumba okobeka mwana inchi ore nchara nyumba ere smart echokora Ethari konyara kubeka no nendagera emesa nganero kubeka nyomba ere smart ekikaro kitari gento getago getina bake ore kwari gutwagacha chira chi industry kere county twari industry ya Kenya twari gusuka mutu tari chinyomba chiko tokonya boni ga status ya economy ya Kenya ere boni yamon ne chibibi ya koreta chi na chi wo ne chisuke omongina nabo tsange Sasa Marieta Victor Setinde Mogusi but namenyire gusi mnomo kaji obosongo gento kera na rore abantu babosongo banchire nga
ebinto ebire igoro ebire irongo na togokwana bono iga naende egento nare gosaba oyore omweshimiwa Ruto agambe n'omogaka oyo ntotaeti koluza wa Kenya. So far, you saw what happened igari Thika highway ebinto byare ngari bitogogeti bone bare gwancha baumerane arangerio omogaka onyere ne kijana arangerio omogaka baikaranse somaete egento omogaka akora ase omomuraro takonyara korora mogaka tiga ikaranse president yaito baigwane nto lose our own Kenya ntwanchete Kenya muna ntwaba Kenya ntotaeti torenga Kenya ngosarikeri emware gwancha mumerane morosia amang'ana amafuta asarekire abantu mbari bono iga asenko menyete ase mwenerete gwaka na 30 bob engwaka na 100 bob kindly nchu mogambe amo mbiamono amarieta ngoro kwebanisi bogongo nchino nyiboire gausi tinago kiguna mang'ana tinago kune demonstration ebunere lakini ne lazima yarenge gokorekana sengenjo president yetu ya Kenya yangire ko sengenje no monene boniga nere ore the leader of the country tatageti koira nanse arangeri omogaka oyo barore na kibara konyense egasia no go withdraw rusira ameto askari kwa mamangina no muntu obwene tako compete nere mamangina ni mtu unafaa mnasumbuana naye bono na ngote ye president yetu ya Kenya etikana na mang'ana mange etikana na mang'ana gonya komnyokia asimio leaders ko withdraw soldiers iyo eitego konya kende na kingote byo murayo ito bwense yetu ya Kenya ekinge konya kende ina tageto onye no kobwa president wetu wa Kenya ungerudi chini uito mzee mutatue vile mnaweza tatua shida ya Kenya unoroche ebinto bipande tebe chisukari kwenda go supermarket ipande tebe umuntu no bori kire no totali kire 2020 otogo sava the same igona ngo saba president ya Kenya oira nense orangeri asimio leader Raila Amolo Odinga kiongozi kia Nyanza region mugambe nere muigwane morone kimoko nyense yaito endere mutwe lakini onya gopisha igo kwanya kubaga konya kubaura baskali konya kubamnyokia nayo gosalie ensa ya Ruto nende tuwa gwakire chikura buna nje gwakire yane mjwe mbwe ngende ntinde kirwekero nanja samarieta ngoro kuchoeri arasa rugonjo igongo kwana korwa so mochokisi okisi anne mono igongo tebio mo president oito Ruto egento gekogere nsera sareke neriyo gotanja kubwati obosemia ekarito konyara kwa bato kurigereri enseje gane bwata abansiris abo bagerete no kare enseje konyora obosibore enseje yanyorete obosibore 1963 ekara amanyinga itegete lakini naende twarori amanyinga agendete goiteka ase enseje iga ekare ntu abanyene tobwate toborai bone gento twagocha kugosaba omorai nigo kwagocha kwakumera no mugaka oito Raila Amolo Odinga ekiagera abana bwa abansirisi benseje anene mono bagoteinga kienseje bwanete korau egarorae kolengana na masikani oranyare kubasika gwetanyo kubaure security ekwaba urete kubwa mono ntoroche bobe muna barai ekiagera abanyenenze abarai benseje iga ya ito ya Kenya ekare bakourwa abasikari okuno gwatarisa maisabo bono yekarito korigerio mongina na mama ngina abana bwa abantu bayachagete babansirisi bogochaka obosibore bwenseje iga babuna abantu babwenete koegwo obo amasikani ababene baegwo oborendi obuya abangina abana baranyare ko bakubatuera matemura ebuya onyemo konyara kobarenda buya ngomota getachi konyara ko bagakorwa amaseni korwa semenu yabo munyaye ko bamukorabuya ige karo muranyare ko bamukorabuya ne karo murasika banene niko murasika abantu bari abanene egere na baruba batenga kimoko nyara ko bamukora ikiagara nubo ninwe bichana mochi gotigeru enseje iga mbuya mono tigaba mitona baruba kwane omwancho murigereri iga etoro somo chobo songo CBD
anne mono uyo gukwana ko kuenga Douglas Mienda itetera zina chijobefu iswali ya neli ko chikonda se laisi yenze William Samuel Ruto engaki kwale ko likichukula 2022 ikuwa tazina bottom up vijana ya boda boda niko na chila nitawatoa chini niwalete juu kumbe ulikuwa unatoa chini utupeleka juu vijana ukasema watu wa mkokoteni mama mboga saa hii sasa tunashangaa hii ni ile ulisema mambo ya bottom up je nikuulize bwana Laisi sasa mbona ukaenda usengi kwa chirete kulira umungu no Maglet mama ngina Kenyatta abasigari na mbele akabere umugaba none ona Paulo Simbalati ni hari atuka nongo murita abasigari anne mono ngiti ko seto to kubona aradio ndo mwakirite kura na ibyo katwakirite kura na mbele akabere oroje bono uko tutumira abasigari eto bena chingabi ngo no bwate mamlaka lakini no nyumba boko kunye kwako mwana iboko boire umwana wawe jona le iboke ibyo ikobono naye oda ke tunale jitia kasi echi aso bienge chikora abuna bagusindo wakirte rorori yo mwaka Laira Amolo Odinga mukwanenze no maza baba abanyeno ro kongoru rwanyasa region elinda amangane go sanaye burunge kwanye to kunyara okore golende ikopada abagusi ntoke echiri asanteni sana Asama ngoro kwedu ni rero njali ngoro county ya Nyamira Asama ngoro kwedu ni njali ngoro county ya Nyamira kitito masaba constituency kachiba ward igondo mukaje bosongo lakini aro resto nta korora kurukenya nyoro bosibore mugusita na kwandamana ninkyo mugusia kwandamanira kakebo gimo bwakongire ngoko bori aye president Mr Ruto ekara wajita gusia iga singa kije campaign iwata hete serikali egocha ni yabantu ejipikipiki serikali egocha ni yabangina bejinyeni serikali egocha ni yabantu begiosiki bono iga abantu begiosiki no koriji diagazi bono iga abantu ejipikipiki no koriji diagazi bono iga abantu bagweta para mugongoteni no koriji diagazi amarika kare goteba iga kuri gitabu kya ruka isana emo kimu kya 31 enjeri mutete makorerwe na inimo bakorerebo kakingere enjere gwajeta ugatusaba chikura kwa nyenyekevu kwa utaratibu kwa njia ya heshima tukawakira chikura bono rende gaki ngiyo tujandira iga namba ya kabiri ntukia ajira wa Kenya ngoko request Mr Ruto kindly on behalf mama ngina ekero mwaka yako sa state house omake sana kwa ringi ngiyo ko murira basigari namba ya kabiri prime minister former waziri mkuu orenge jinga kichama ega engaki yako chaka siasa kwenye tora ataka maiso ngiyo ko murira basigari ndugu yangu ni gabana yeto mata abosongo injo ko murira basigari kende kera abanyora ngayo rasa abantu ngikyabete imbura into gotigire mechando ngoko saba akeso wanja kwa kindly ikaransanse cyego disi abantu digiri abantu asibamete negenjera bakorera igwekerero kyabana inji enamba yo moelio makamu wa rais Mr Rigichi lenda mangana guru munu wo ujasa bana inji lenda mangana guru munu yo kwenda sekina rasmiyo na wafuasi baya bonse tiga ko kwana gento kende yonse konya kobayoka rore ngano go kwana koranje nande lenda abantu intu to babege to nande intu ko barusyo mbiamono Majina inaitwa Paulo Maketo. Nina engo kwana igase omuntu wito beke gusinke nina ki intu abwate gentege ko rukwa maandamano magusime lakini mbona yaikire na intu twatwarire hamu yo gutwara maandamano aya inki yagera ebintu bya mentire amagori lakini tugusiyese nje serikali ya igoro negenderete kurwani igoro re amangana aya kurende niga twaingo usabaiga ase omonto kurukwa president yeito tamase ko urega bana yeito security mbamase ko uramo n'abantu bande security yabo egende barakurende kuse barayiturende imonto kigose turache tonyare koboriana nararibare ego to gusaba asomo cyoito Kisii abasigari baitombi abagendete gukora gasi yabo kichamba itamonto ntuto taite abasigari baite monto ntuto to gusaba ngere naki maandamano are Kenya ngima kurende yo to gusaba iga abasigari bakore gasi yabo yerengi ya nyora abana baito babekire binte binchera bagende ngoro barubirusyo robira kubaka masasi gose bira kubaka kitiagas ainora na ingo kwana
Samarieta ndagira omete anyona mukacho bosongo ga town omonto okore egasi ya boda boda ase TV yaito ya Kisii hot enare goteba iga ase abagusi bonsi babeta ebakorera enchara yabarire abang'ina nigo bakorera esukari igere igoro egesara nabo iga esabuni bagwesiberi ng'aki bagwesiberi ere egesara igoro mbari koragera okonyora ng'abanto baite bakoragera rime rituko nabo abanto barari rituko ranchi yoka barare igo bono nare koba advice president yaito anyare kobagaokeria ebinto amagori naende egento eke bagendererete gokwana ng'a maandamano taiya maandamano naro esababu akobera ororo nere ye maandamano nancheire ase egatiba naende maandamano abe ya amani iga abanto baito bagusia ase mobetete bosoke isiko maandamano ase eng'encho ase omorembe egere ebinto bigu na abasigari baito inwe mwanyabanto na inwe nkorara more enchara ase more rende abanainchi banainchi mbabwati segi mang'ana yokoruta chitiagasi ofyo ofyo mang'ana yokoruta amasasi goita abakenya na abagusi baita ase bare kwa uchumura kakita batari tunawauliza mambo ya kuruta matiagasi na marisasi ovyo ovyo kuua wananchi enda muache. Kwa hivyo kilio kwa Wakenya na wa Kisii wote, amani iko na maandamano iko ya amani, watu waandamane ili chakula isuke, mafuta isuke. Asante. Nianza kuongea? Okay, nikuangalie wewe. Wacha tu nikusikize. Kwanza kabisa ninashukuru nikuangalie. Kwanza ninashukuru sana kwa sababu ya hii nafasi. Ujumbe wangu ni kuambia president wetu ambaye tunamheshimu sana ya kwamba sisi ni wananchi ambayo tulimchagua na tunatarajia mema kutoka kwake. Ujumbe kwake ni kwamba aweze kuzusha mafuta. Hasa hiyo ndio muhimu sana ambayo sisi wananchi tukiwa tumezushiwa hiyo, kila kitu itakuwa sawa. Neno ingine ningependa kumwambia kwa sababu yeye ni Mkristo, yeye anaelewa mambo ya neno la Mungu. Yesu mwenyewe alilisha mwanadamu na vyakula. Baada ya kulishwa, wanadamu waliweza kusikiza neno. Sasa sisi kama hatuwezi tukalishwa na vyakula vya tumbo, ni vigumu sana kusikiza na kuvumilia. Kwa hivyo mimi ninamwambia kwamba wacha azushe vyakula, azushe mafuta. Katika hayo yote, maandamano hayatakuwa hapa kwa barabara. Kwa sababu hiyo, wacha serikali yetu iweze kutusaidia ili tuweze kuwa na uhuru wa kuendelea kufanya kazi yetu na mikono yetu, na mubarikiwe sana.